Directorate of School Education pra janaishe ki Pradesh bitor Government Higher Secondary School khan te notun admission to April 29 pra suru hobo. Pradesh laga alag alag district logot mili kena Longleng district te bi indefinite shutdown lui ase, multiple taxation khilaf khara kuri kena. Manipur te kunuba armed militants khan para security personnel opor hamla kuri kena duijon CRPF morishe aru charjon jokhom hoishe. Uttarakhand laga Haldwani district te Nainital forest te dangor jui ulai kena 36 ghonta nishina hui ase. Hello viewers, sob manu ke swagat kuri ase NLTV News Now te. Moi Ashinila Totamai, aibi sailobo aji laga khobor. Directorate of School Education para Friday din notice ulai dishe ki Pradesh bitor Government High Secondary School thaka khan te admission to April 29 para suru hobo. Sob sarkari school te admission nimite portal tu ekta hi thakibo aro department laga website education.nagaland.gov.in te GHSS admission portal login kuribole lage kuishe. Application khan submit kuribole portal tu April 29 para suru kuri kena May 1 tak thakibo aro student khan nijor laga HSLC admit card aro mark sheet upload kuribole janaishe. Jodi etu kura homoi digdari samna kurile parent khan Information and Technology Department bitor function kura Common Service Center laga modok lobole pare kuishe. Portal para admission form download kuri kena May 1 tarik nohoa age admit hobole mon ja school te submit kuribole pare kuishe. School wise select hua candidate laga list aro waiting list khan tu portal te May 3 te publish kuribo aro admission fee laga detail khan bi portal te pabo kuishe. Select hua student khan tu May 3 aro May 5 mojot admission fee tu nijor nijor laga school te pay kuribole lage koi kena DOSE para janaishe. Etu logot department para janaishe ki waiting list te thaka candidate tu vacant seat te merit hisab allotment tu May 6 te kuribo. Longleng Chamber of Commerce and Industry pra Saturday din indefinite shutdown elan kurishe. Etu toh Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry aro Dimapur Chamber of Commerce and Industry ke modok dikena solidarity te khara kuribole nimite ase. LCCI President Pongshi Pong pra LCCI Advisor L Chuba Pong pra business owners unabated taxation pra dukh pa opor janaishe. Etu cause toh enika ase. GCCI Dimapur, takhan pra etu unabated taxation by NPGS aro harassment meted out to business community. Etu karne takhan etu bear kuribo napara pra takhan etu start kurishe. Start kuri kena takhan etia toh table ye sadi takhan etu shutdown toh kurishe, aro takhan pra aro All Nagaland Confederation Chamber of Commerce khan ke, haman ke bi etu haman la grievances sabo lagi koa pra solidarity All Nagaland etu aji etu haman khan etu shutdown toh jai ase. Yate not only in Dimapur, Dimapur eklai nohoi de. Acha. Etu Dimapur te bi enika problem face pai ase. Hoile bi yate Longleng district te bi bishi problem etu same face kuri ase. Kile mane NPGS khan, takhan unabated taxation, etu multiple taxation takhan kuri ase. Takhan etu like hardware dukan ke, takhan hardware dukan tu khulishe, bahar te saman ita, rod, balu khan rakhi thake. To etu bahar laga alag, bitor laga alag, enika mangi thake. To aro dusra bi bishi ase. Like etu natural resource koi takhan, forest khan koi, for example, yes, forest, forest koi, etu ke bi alag ena kuri. To double taxation bishi hoi ase. Etu para etu Dimapur ekla nohoi, Longleng bi etu same face kuri. Aro moi bhabana tu dusra district khan bi face kuri thakibo. Etu karne aman etu thik hi ase, problem tu sob eki laga problem ase, business community khan bishi hardship hoi ase. Etu karne etu eki problem ase koina etu moikhan bi etu thik ase koina aman bi etu shut down tu etu Longleng district khan bi etu kuri ase. Etu like DCC Dimapur khan pra impose kurise 26 te total shutdown. Tate tai khan pra support and solidarity mangise. Etu pra Confederation of All Nagaland Chambers of Commerce and Industry pra ama khan logote intimation kurise. Ama khan bi solidarity dikhaibo lage, support dibo lage Dimapur Chambers of Commerce khan. Koa pra ama khan aji total shutdown tu jai ase. Aro Nagaland government pra eko response, proper response dia nai koile, etu indefinite, kiman deri jabo etu kobo nware. Kile mane ama khan business community khan pra public pra eko kuribo nware. Etu ke law and order control kuribole tu law enforcement agency ase, district administration ase, Nagaland government pra etu proper way te etu control kurina business community khan tu peacefully tai khan business khan rakhi dile tu bhal ase koina moi laga advice tu etu ase. Dimapur laga Circuit House Colony te April 25 te rupees 38,500 cash aro duita mobile phone chori hoise. Victim khan pra koise ki etu hadsa opor tai khan eku najane. Victim pra koise ki tai utha samay tai laga chehra tu phuli kena mukh aro nak khan te burning sensation thakishe. Etu mamla opor Dimapur East Police Station te FIR darj kuri kena ase aro chhanbin tu jari ase. 25th of April laga rati te yate Circuit House laga area te ghor ekta te para chor hoishe. Aro etu chor te 35,000 etu maika khan te bandi kena rakhi thakishe koishe, aro 3,500 toh etu ghor malik khan para etu bag te rakhi kena thakishe koishe. Toh etu rati te etu poisa chor kurina loi jaishe. Chor khan toh kuti para ahishe koile toh yate moi la back side te window ase, toh etu window para tai khan gushishe. Aro poisa khan chor kuri kena etu ghor laga back side te para, etu laga door te para tai khan olai kena jai jaishe. Aro malik khan para koa hisab te tai khan morning te uthia time te, because rati te tai khan enaka kura khan toh eku bi najane, toh morning te uthia time te toh etu maiki laga mukh khan bi phuli kena eman burn hoi kena thakishe koishe. So they are also saying that etu kiba chemical ekta para tahan ke ena dawai khan para ena kuri dishe naki, ena tahan bi etu doubt ase. Yate moi laga niche te yate maika khan rakhi kena ase. Toh etu maika khan toh chor khan para ena rakhi kena thakishe koishe, aro etu maika khan te etu poisa khan bandi kena thakishe koishe. Toh etia FIR khan bi lodge kuri kena ase, aro etu laga opor te investigation bi jabole ase. 25th of April laga rati te yate Circuit House laga area te ghor ekta te para chor hoishe. Aro etu chor te 35,000 etu maika khan te bandi kena rakhi thakishe koishe, aro 3,500 toh etu ghor malik khan para etu bag te rakhi kena thakishe koishe. Toh etu rati te etu poisa chor kurina loi jaishe. Chor khan toh kuti para ahishe koile toh yate moi la back side te window ase, toh etu window para tai khan gushishe. Aro poisa khan chor kuri kena etu ghor laga back side te para, etu laga door te para tai khan olai kena jai jaishe. Aro malik khan para koa hisab te tai khan morning te uthia time te, because rati te tai khan enaka kura khan toh eku bi najane, toh morning te uthia time te toh etu maiki laga mukh khan bi phuli kena eman burn hoi kena thakishe koishe. So they are also saying that etu kiba chemical ekta para tahan ke ena dawai khan para ena kuri dishe naki, ena tahan bi etu doubt ase. Yate moi laga niche te yate maika khan rakhi kena ase. Toh etu maika khan toh chor khan para ena rakhi kena thakishe koishe, aro etu maika khan te etu poisa khan bandi kena thakishe koishe. Toh etia FIR khan bi lodge kuri kena ase, aro etu laga opor te investigation bi jabole ase. KCCI General Secretary Henry Chiote koishe ki CNCCI pra indefinite shutdown kuribole notification dia nishina Kohima te sob commercial business aro outlets to bon thakibo. Henry pra aro koishe ki Kohima te Friday din 12 hour shutdown to shanti pra jaishe. KCCI President Kizazirk Angami pra koishe ki Friday din to 12 hours thakishe, hoile bi Saturday din para to total shutdown thakibo koishe. Aro janta khan ke cooperate kuri kena modot dibole janaise. Us as a trading community and a body, we also are under the apex body of CNCCI, which, as we all know, it is a Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry. And what we have been directed was that we were directed to continue with the downing of shutters, and this downing of shutters will be indefinite. And during this downing of shutters, as of today, there were certain commercial outlets like the pharmacies, hotels with in-guest services, and bakeries. They were exempted from the purview of the closure. But following suit with the directive given by CNCCI, from tomorrow onwards, there is no exemption of any business, commercial business activities. So it is more or less like a blanket bandh for all commercial outlets. Today it was a 12-hour bandh, shutter down, starting from 6 o'clock in the morning till 6 o'clock in the evening. However, from tomorrow onwards, there will be no timing. It will be a total shutter down, daytime as well as nighttime. Us as a trading community and a body, we also are under the apex body of CNCCI, which, as we all know, it is a Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry. And what we have been directed was that Manipur laga Bishnupur district te Saturday phujor kunuba pehchan nathaka armed militants khan pra security personnel opor hamla kuri kena duijon CRPF morishe aro charjon jokhom hoishe. Khobor hisab, armed militants khan pra Moirang police station area bitor Narasina te thaka IRBN camp te hamla kurishe. Itu logot militants khan pra allegedly jaga jaga te bomb blast kurishe koishe. Manipur te militant khan pra Indian personnel force ke hamla kuria ke Chief Minister N Biren Singh pra condemn kurishe. Singh pra Saturday te X te post kuri kena koishe ki enika nishina kam pra cowardice dikhai security personnel khan laga sacrifice tu waste nahobo koi kena Singh pra koishe. Uttarakhand laga Haldwani district te Nainital forest te dangor jui ulai kena 36 ghonta nishina hui ase. Officials khan laga khobor hisab, jui tu Air Force Station, High Court Colony aro alak manu thaka jaga khan te ponchi ase. Etu jui ke mitabole Indian Force, Air Force aro Indian Army khan laga modot lui ase. Chief Minister Pushkar Singh Dhami pra janaishe ki etu ghatna te sob officials khan alert te thakibo janaishe aro sob department logot mili kena kam kuri ase. Khobor hisab, Uttarakhand laga alag alag jaga pra 31 notun case ulai forest fire laga aro etu te 33.34 hectares nishina forest area bia hoishe koishe. बहुत चुनौती है और लगातार आग बढ़ी है, उसको लेकर हम लगातार तैयारी भी कर रहे हैं, लगातार जो ज़रूरत की चीज़ें हैं उसके लिए भी काम कर रहे हैं। सेना से भी हमने मदद मांगी है, सेना के हेलीकॉप्टर भी आज पानी डाल रहे हैं और भी मैं भी आज हल्द्वानी में भी अभी इस पर मैं मीटिंग करने वाला हूँ, कल यहाँ देहरादून में भी करी है। हमारा हर प्रयास रहेगा कि जल्दी से जल्दी इस आग पर काबू पाया जाए। हम इसके लिए काम कर रहे हैं। आज सेना के लोगों से मदद मांगी है, आज सेना के हेलीकॉप्टर भी इस काम में करेंगे। Prime Minister Narendra Modi laga statement ke jawab dikena Congress President Mallikarjun Kharge pra Saturday din koise ki tai khan PM ke bhoi kuribole kura nohoi. PM tu tai nijor CBI, CEC aro ED laga modot pra sob manu ke bhoi kuri ase, koi kena Kharge pra koise. PM pra rally ekta te tai ke bhoi kuribole koshish nakuribi koi kena remark dia ke Kharge pra Assam te press conference attend kura homoi jawab dise. Modi को डराने की कोशिश हम नहीं कर रहे। मोदी जी सबको डरा रहे हैं। किसी को सीबीआई, किसी को सीवीसी, किसी को ईडी। अरे, डरा डरा के तो उन्होंने ले रहे हैं, हम कहाँ डर रहे हैं? हम उनको नहीं डराए। हम तो ये चाहते हैं भाई, डेमोक्रेसी के कोई भी, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड कोई भी नेता अच्छी हुकूमत कर सकता है। आप 10 साल में कहीं सुना है कि मनमोहन सिंह जी ने कभी कहा किसी की मंगलसूत्र छीनने की? कभी उन्होंने किसी के बारे में बुरा लफ्ज कहा? एक स्टेटमेंट अगर वो देते तो सारी दुनिया उनकी स्टेटमेंट छपती है। इन्हों अगर बात करते हैं गली से लेकर दिल्ली तक, तो इनके बातों में कोई दम नहीं रहता, कोई मानता नहीं। That is his credibility. हम क्या करें उसको? और डराने की कोशिश हम करने का कहा? ठीक है, मुसलमानों को कोई से नारी शक्ति को प्रोत्साहन देना, 1-1 लाख रुपए देना सालाना और महीना 8,600 रुपए देना, ये क्या मुसलमानों के लिए ही है? Trinamool Congress pra Saturday din Chief Electoral Officer ke complaint ekta lodge kurishe. Etu complaint opor CBI aro elite National Security Guard bomb squad para Sandeshkhali opor raid kura opor ase. Friday din Lok Sabha chunav laga phase 2 lua homoi Sandeshkhali aro North 24 Parganas district te raid marishe aro tate arms and ammunition khan paishe. TMC pra koishe ki chunav lua homoi CBI pra jani kena raid marishe Sandeshkhali laga khali location te. TMC pra complaint te allegedly repeated representation thakile bi state poll panel chief pra central probe agencies ke rukhabole para nai. Party pra allege kurishe ki CBI pra state sorkar aro police administration ke raid nakura tak actionable notice issue kura nai. Ranchi laga Mandir Shehar te Saturday phujor das bus ekta overturned hoi kena 15 bacha jokhom hoise. Bus te 30 bacha thakishe aro bus tu turn ekta te overturned hoise. Bacha khan tu Mission Hospital te observation te ase aro ekta bacha tu matha te jokhom hoi kena CT scan loi ase koise. Bacha laga khandan pra koise ki allegedly driver tu bus ke bishi speed te chula thakishe aro phone te kotha kuri thakishe. Bus driver tu hadsa laga jaga pra pulai jaise aro police khan pra tai ke bisari ase. Authorities khan pra bacha laga khandan khan pra allegations dia opor chanbin kuri ase. Uttar Pradesh Child Commission pra Friday din 95 bacha ke bachaishe. Allegedly bacha khan ke illegally Bihar pra UP te loi ja thakishe. Ayodhya Child Welfare Committee Chairperson Sarvesh Awasthi koishe ki tai khan UP Child Commission member Suchitra Chaturvedi pra khobor dia piche te CWC members khan pra intervene kuri kena bacha khan ke bachaishe. Etu logot Awasthi koishe ki bacha khan tu 4 saal pra 12 saal tak thakishe. To viewers, itya hani iman hi news ase, aro updates karne sai thakibi Nagaland TV.